Де дика дойла. Марша йогӀу. Ультразвук яра сайн тахана яйъеш. Да, рандеву яра. ХӀаъ, рандеву яра сан, хӀаъ, хӀара сан карта ду. Баркалла. Сан цӀе Шахбиева Луиза ю. Со ПетӀамат ассистент ю, лор ПетӀамат Бекмурзаева ассистент ю. Сан балхе кхочуш нах тӀелацар, церан гӀуллакхе хьажар, юха уьш шайн исследованеш йина бевлча, церан результаташ дӀа а елла, уьш дӀабахийтар. Тхан кабинет название кабинет радиологии «Вилла Жорж» ю. В центре Ниццы мы находимся. ДӀагӀо, хӀинца ши куьйг кхуза иштта хьалаца, тӀетаӀал, иштта тӀетаӀал. Ас эцу тӀехьа яьлча, иштта доккха са даккха эр ду хьоьга, ас хьайга са даӀа алалц, и доккха са латта дилла дика дуй. Сан цӀе ПетӀамат ю, со лор ю, кхуза Франце хьадаьхкина тхо юха шара 20 шо кхочуш, в 2001 году хьадаьхкира тхо тхайн семьяца санна, ас Москва первый медицинский институт олура цунах цу хенахь, хӀинца медицинская академия имени Сеченова ю иза. И чекхъяьккхира в 1994 году. Цул тӀаьхьа институт скорой помощи Склифосовского ординатура чекхъяьккхар хилар сан. Юха эцу вай цигахь болх бан баш меттиг бацара, цӀа ваха, цӀахь вахам хилла, массо а хӀуманах дола а дойлан дисана, кхуза хьадаьхкара и цхьа меттиг баьлла, кхуза хьадаьхкара тхо цу хенахь. И цу хенахь дуьйна дахьара кхузахь сайн лор болх бан гӀерташ, сайн некъ дӀакхоьхуш ю со. ХӀара центр кху шара 10 шо кхочуш, хӀара центр Ниццехь оха хьайиллина, хӀара центр радиологи олуш ю, хӀара цхьа жимма с Россией сравнить дича, иштта центр Россия ю аьлла ца хета суна, больше поликлиникехь тера хета суна хӀара меттиг. Мы занимаемся и частной медициной, и, как говорим, государственной медицинской страховой компаней санна болх беш ду тхо. ХӀокху центр радиология массо а хӀума, сурт дуй хӀинца медицинехь использоваться деш, оцу суртий, фотографии бохуш хӀуманца санна связанный ду тхо, и мы занимаемся диагностикой. И кхуза и направление яхьаш, и хьавеача, тхан и массо а хӀуманца кхуза хьажа йиш йолуш ду тхан. И хӀокху 2020 год ду хӀара, сан хӀокху кабинет чохь лаьттачул цхьа а аппарат 2018 годел хьалхара яц. Массо а тӀехь мел йолу аппарат хийца а хуьйцуш, керла мел долуш долу хӀума тӀе а тухуш, иштта болх бан гӀерташ, таса а делла дохкуш ду тхо. ХӀокху Ниццехь даже йоцуш, хӀокху кабинет чохь лаьтташ мини-сканер олу цунах, я мини-КТ ала йиш ю цунах. И маленький аппарат тоже мини олу цунах, МРТ ю тхан хӀокху чохь лаьтташ. Мини-КТ олуш аппарат ю хӀара. ХӀара корта лозар, мерчало садаӀар хала долуш еана ю. Цунна гайморовый пазухаш олу цунах, синус воспаление хилча гуш йолу. Цуьнга хьажа аппарат ю хӀара. ЧӀогӀа редкий аппарат ю, хӀокху тхан регион олу, кхунах регионехь хӀара цхьаъ бен яц хӀара аппарат. ХӀара санна йолу исследованеш хьалха госпитале даха дезаш я езаш хуьлура, цигахь бен я йиш йоцуш. ХӀинца хӀара аппарат хӀокху кабинет чохь дӀахӀоттийна чӀогӀа тхуна накъосталла хуьлу кхунах, и цомгуш волу стагана атта ду кхузара еана, яийна дӀаваха, кхечанхьа ваха а ца дезаш. Цхьана дийнахь 70-80 человек хьожуш хӀокху кабинет чу, и массо а стаг шен заключение эцна кху чуьра дӀавоьдуш ву. Суна соьга хаьттича, тхайга далуш дерг дан а до оха, тӀевеанарг тӀе а лоцу оха, и тӀелаца меттиг бу кхузахь. 10 шарахь кхуза болх бечу хенахь, оха мелла а нахана уже довза а довзан тхо, хӀинца уже довза а довзуш, мелла а вайнехан нах кхуза богӀу, массанехула шайн кхечу лоьрана тӀе ваха мотт ца хаьара, иштта и хӀума нисделча, Луизас телефон тухий, царна кхечу метте дӀа а базбеш, царна долу накъосталла дан а деш, иштта Ӏаш ду тхо кхузахь. ЧӀогӀа боккха синтем бу иштта меттиг хилар. Уггар коьртаниг нохчашна. Со-м кхуза французский мотт ца хаьа аьлла еана яц, и французский вай ца хуучарна уьттаза доккха гӀуллакх ду хӀара. ХӀокху центрехь, суна хаьа, уггар керла евлла, тӀаьхьа евлла долу аппараташ хӀокху Фатимас дӀахӀиттош ю. Массо а хенахь в сфере радиологии и медицины хьадаьлла долу массо а и новшестваш ларъеш, и хӀокху чу интегрировать дан гӀерташ шен кабинет чохь йолуш ю хӀара массо а хенахь. Иштта кхуза гуьйна, кхуза хьаьжча вайн мелла а иштта артроз йолуш, лозуш ду аьлла хета суна и бахьана, хӀокхузахь иштта даьӀахкан цхьа жима лазар долуш ду, цундела и пӀелг меттах ца баккхало. Киста кхузахь яц. Цхьа жима воспаление ю, но и воспаление, ой, массажи, крем а хьокхуш дӀайоккхур ю воспаление. Нагахь санна цул тӀаьхьа гӀоли ца хилахь, и воспаление мах тоьуш хилахь, иза а тухур бу вай. Мел хуьлу тхан нах аьлча, хӀинца уже вайнах бакъала, в процентном соотношении тӀекхета болабелла, делахь французаш дика хуьлу тхан, суна схьахетарехь, 50 на 50 тӀедоьдуш ду тхан и в процентном соотношении. И нохчий хилал совнах, гӀазкхий буй, гӀазкхий мотт бен ца хууш болу Ӏуьллу. Бывший Советский Союз, цигара баьхкина, чӀогӀа дукха больнойш хуьлу тхан. Лифт тӀехь хьалаьлла вай? ХӀинца хӀара йина и еш йолу исследование, МРТ бохуш йолу аппарат ю хӀара, мини-МРТ ю. ХӀокхунна царний ког, гола, куьг, локоть хьажа йиш йолуш ду. Оцу аппарато сухожилие яд ялахь, связкин ницкъ хилахь, травмица хуьлар и, я артрозные изменения хуьлар и, дегенеративный олу оха цунах. И гойтуш иштта аппарат ю хӀара, мини-ИРМ олу кхунах. Нагахь санна Монако ваха аьтту болчун я цига ваха луучун, цигахь болх беш сан сай хан, часиш, массо а хӀума а ду. ХӀинца пятницу после обеда постоянно цигахь больнойш принимать деш хьош ю со. Нагахь санна са цига дӀайоьдийла доцуш, сай кхузахь болх болу дела, и таг цига ваха йиш йолуш валахь, и цига дӀа а воьдий, цо шен снимок йоккхий, МРТ, КТ хуьлу иза. И шен снимок оьций, диск оьций, и цигара сразу дӀавоьду. ХӀокхуза шайн чохь Ӏаш йолушехь, хӀокху сайн компьютер тӀе суна и снимок хьайоху. Хьажал, Зарема, кхуза чу яьккхина снимкаш ю хьуна, вай яьккхина УЗИна, МРТ заключение, диска цу чохь ду. Эцу лоьран хьайна дӀахьур ю ахьа уьш, ас эцу язйина хьуна кхуза воспаление ю, начинающийся артроз ю аьлла. Связкаш, сухожилиш яд хӀума дац, цига операци оьшуш хӀума дац. Цо иштта молха а язур ду хьуна, суна схьахетарехь, кхуза хьакха цхьа жима крем хӀума а луш, и хӀума дийр ду, и массаж хӀума а дан дезар ду хьуна цига, дика дуй? Цул тӀаьхьа хьуна нагахь санна гӀоли ца хуьлу аьлла хьайна хетахь, вай и цу чу мах тоха безаш хилахь, юха хьайогӀур ю хьо, тӀаккха хьовсур ду вай, дика дуй? Зарема, хьуна Дала маршалла дойла, массаьрга чохь маршалла. Дела реза хуьлда, Дела маршалла хьуна а хуьлда, Дала мел яздойла, аша мел деш дерг кхузахь. Дела реза хуьлда. Ӏадика йойла.